Awle, vawisun Ṭhalai Sunday Pathienin hun ṭha le hun lawmum tak el a mi pek a. Hripui inleng kara hriselna hai mi la pein, Ṭhalai Sunday hun nuom angin, kum danga ei hmang dan angin hmang thei naw inla khawm, vawisun ni kum 2021 Ṭhalai Sunday Pathienin a mi tlungtir hi lawm ei ti em em a, hmasan mi ṭhuoitu Pathien kuoma lawmthu ei hril a. RPC ṭhalai member hmun tin le ram tina umhai popo, vawisun rengin Ṭhalai Sunday chibai tharin ka buk cheu a nih. Ei hun tawngin a zir naw leiin hapta le ṭhalai nihai khawm pangngai le duthusam takin ei hmang thei naw a. Amiruokchu vawisunin Pathienin hun lawmum le hun ṭha tak el hriselna hai mi pein, ṭhalai pawl bika ni kum khat sunga ei nei ni poimaw tak nia hin ṭhalai ni inṭan dan hai, chun ṭhalai pawlhaiin hi ni hi ei hmang dan ding le ṭhalai pawlhaiin iem a na ei hmadawm le iem a na ei thaw ding ti thupui hi tlawm ti hai hmangin, hun tawite ei hang hmang tum a nih. A hmasain Pathien thu tiemin ngaithlakna hlang ei tih. Thuhriltuhai bung 11 chang 9-na chun, Aw tlangval, i tlangvalna chun hlim rawh. I vanglai nihai chun i lungril chu hlim sien la, i lungril lampui chu hraw la, i mithmu ngeia chun. Amiruokchu hieng thil popoa ding hin Pathien chun rorelna a ṭhuoi lut ding che a nih ti hre rawh. Chuleiin i lungrila inthokin lungngaina chu sie hmang la, i taksa inthokin natna chu sie hmang bawk la, tlangval lai le vanglai nihai hi tep lo el a ni si a. Bung 12 chang bula chun, i vanglai nihai chun nangma siemtu che hre zing la, kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung tlung hmain. Lalpan a thutak ei tiem lang chu ei chan senga a tharin mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina tlawmte nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kum 2021 Ṭhalai Sunday a hun le nihai min chuongkai tir a, kan lawm em em, lawmthu kan hril che a nih. Kan khawvel hripuiin a mi tuom a, mi chawngbuoi mek a. Duthusamin kum danghai angin ṭhalai pawlhaiin hi hun ser hi hmangin activity le program dang danghai neiin Lalpa nangma chawimawiin inpak tlang thei naw inla che khawm, vawisun ni hin ṭhalai member hmun tin le ram tina umhai, chien taka inthoka lien tak chenhai kuoma ṭhalai pawl bika ni kan nei poimaw tak huna hin nangin puong la, hi ni hi ṭhalai ta ding bika hun a ni ang bawkin ṭhalai member popoin nangma tieng panga hratna thar, beiseina thar, lawmna thar, thaw ding mi pekhai, inhrilhrietna kan neina dinghai khawm hri suok pei thei dingin vawisun ni hin mi tin kuoma nangin thu hril ding che lungsietna kan ngen che a nih. Lalpa, kan hun hmang ding nangin mi hmangpuiin hrietpui la, bula inthoka tawp chena chawngbuoitu le daltu um lo dingin nangin kan hma mi ṭhuoi dingin, chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan che. Amen. Awle, ṭhalai ni tia, Ṭhalai Sunday tia ei lo inser le ei lo hmang hi kum 2015 Christian Ṭhalai Pawl General Conference a voi rukna Muolvaiphei khuoa ei nei ṭum khan ṭhalai pawl bikin ni hi nei inla ti rawtna a lo um a. Chu chu a hming ding khawmin ṭhalai ni tia hriet ni sien tiin Central Committee chun a lo bawzui a. A ni khawm hi ei kohran indin tira inthoka ṭhalai ei ngir ṭanna ni, May ni 29, 1986 a ni a. Chu tarik ni 29 May chu ṭhalai ni inhmang hlak ni sien la tiin rawtna a lo siem a nih. Amiruokchu ngaituona inthuok lem leiin ṭhalai ni hi ursun le fel lama inser a ni beiseina leiin Executive Committee chun 2015 May ni 12 khan ṭhalai ni hi kum Tin, May thla Pathien hnung tak hi hmang ni hlak sien la, chu chu Ṭhalai Sunday, Ṭhalai Ni tiin inser le hmang ni sien la tiin remruotna lo siem a. Kohran pumpui huopa Ṭhalai Ni hi ropui tak le ursun taka hmang dingin Executive Committee chun thupuong a lo siem a nih. Chutaka inthok chun Ṭhalai Sunday ti Ṭhalai Ni hi hmang a lo ni rawp hlak a. Tukum hin hripui leiin ei nuom angin inkhawmna le program hai ei nei thei naw poi ti em em a nih. Amiruokchu vawisun ni hin Ṭhalai Sunday ei hmangna le inzawm hin ṭhalaihaiin hi ni hi iengtin am hmang ṭangkaiin sawr ei ta ti hi mani umna hmun senga ei lo ngaituo dingin ei hang dit a nih. Vawisuna Ṭhalai Ni ei hmangna hin iem a na ei thaw ding? A telpuiin inkhawmna hai nei, program hai nei thei naw inla khawm, hi ni hin iem a na ei thaw ding ti hi a hmasain ei zuk hril nuom a. A hmasa takin lawmthu hrilna hunin ei hmang ding a nih. Vawisun hin mimal tinin ṭhalaihai mani umna hmun senga Pathien kuoma lawmthu hrilna hunin hun tawite ei hmang seng dingin ei hang fiel a. Pathienin a mi ṭhuoina le ei chunga a ṭhatnahai, Pathienin ṭhangthar ṭhalaihaiin Lalpa mi ṭhuoitu a nih, Lalpa mi vengtu a nih, Lalpa zara hring le dam ei nih ti hi inhre thar a, hi chen a mi ṭhuoi leiin Pathien inpaka a kuoma kuna lawmthu hrilna hun hmang seng dingin ṭhalai pawlhai Pathien hmingin ei infiel a nih. Chu khela chun hi ni hin mani mimal senga ei hlutna le Pathienin hi khawvela a mi inchengtirna san, hi khawvela ei hringnun Pathienin a mi hlana san iem a na, Pathienin ṭhalai vanglai ni hi ieng angin am a mi beisei a tihai hi vawisun ni hin mani seng inngaituo suok thar tum ei ta. Pathienin ṭhalaihai hi ei hringnun hi umzie nei taka a mi din a ni a. Khawvel le khawtlang amanih, ram amanih, insung amanih, kohrana ban poimaw tak ni dinga Pathienin a mi siemna hin, Pathien mi ṭhutna hi ei hraw fuk am tihai hi vawisun ni hin mani sengin inngaituo tharin Ṭhalai Ni a ni ang hrimin, chutieng ang zawnga ngaituona ei pek a, Pathien tieng panga inhlan tharna, ei lo thaw ta nawhai thaw thei dingin, ei thil ṭha naw thawhai bansana Pathien tieng pang ngakira a dit zawng lampui ei hraw theina dinga Pathien tienga inlak tharna le inhlan tharna ei nei dingin ei hang infiel bawk a nih. Chun ṭhalai tam tak el khawvel nuom chena mani dit zawnga hun hmang tam tak el an um a. Mani nina le Pathienin a mi ṭhutnahai ngaituona chang hre ta lo, khawvel thilin a len hmang tam takhai an um a. Chuonghai chun poimawna le ṭangkaina nei lo anga inngai, an hringnun hmang tlak ta lo anga inngai tam tak el an um a nih. Chuonghai ta dinga ṭawngṭaina hun khawm vawisun ni hin kohran sunga ṭhalai member hai po poin Pathienin a mi ṭhutna le Pathienin ṭhalai vanglai a mi siemna hi, a hlutna hi hre tharin, chuonghai sansuoktu dingin ṭawngṭaina santu dinghai a nih ti hi vawisun ei hriet thar bawk ding a nih. Chun inhlan tharna nei ta, Pathienin a mi kona le Pathienin a mi beiseina le Pathienin hi khawvela mi inhluttirna san, kohrana insunga ban poimaw tak ei nina hi hre thar ei ta. Thuhriltu bung 12 chang 1 ei tiem kha hre tharin, vanglai le ṭhatlai Krista ta dingin inpek tharna, inhlan tharna hunin vawisun ni hin a tharin nei ta. Krista Isu sipai ṭha tak anga a inum tuorpui dinga Pathienin a mi kohai ei nih ti hi hre tharin vawisun ni hin Pathien tieng panga, a telpuiin program nei thei naw inla khawm mimal malin chuonghai chu ṭawngṭaina neiin Pathien bel thar ei tiu ti chu ei hang infielna a nih. Awle, vawisun ni hi ei hun danglam tak el ei hmang a ni leiin, fienriel ṭawngṭai ṭhalai member po pohaiin mani umna hmun seng ṭawngṭaina, Pathien tieng panga inhlan tharna, Ṭhalai Ni a ni ang hrima ei nei ruol ruolin, hripui leia nahai, thina tuoktuhai le an sungkuohai ta dinga ṭawngṭaina khawm nei sa dingin a infiel a. Chun hi hripui leng mek hin Pathien venghimna le a rawngbawlna hmabak hi ei sunzawm nawk vat theina ding khawmin Pathien kuoma nina, ṭawngṭaina nei sa bawk inla ti chu vawisun ni hin ei rengin ṭhalaihai ei umna hmun senga ei hang infiel thar a nih. Le ṭhalai department hin iem a na ei thaw ding ti hi vawisun Ṭhalai Sunday hin ei hang inhril hriet thar ei hang nuom a. A hmasa taka dingin mihai Krista kuoma ṭhuoilutna sin thaw dingin ṭhalai pawlhai ei um a nih. Chanchin ṭha la hre nawhai local-a, ei ruol le paihaia, unit level-a, unit hi ngirhmun an ang naw a, a ṭhen active, a ṭhen active lo. Member tlawmte khawm, member tam deu umnahai khawm active le active lo ei inchawk pawl vawng a, khawlai lai khawm. Active haiin active lo hai hi iengtin am active in um thei an ta? Iengtin am kohran ngaina in kohran bel thei an ta? Kohrana poimawna iengtin am nei thei an ta? Isu Krista-a damna famkim a la chang naw ṭhalai pawl tam tak el ei sir le vela, ei local sung, ei unit sunga umhai iengtin am Krista hmu thei an ta ti hi ṭhalaihai ei rawngbawlna poimaw tak a nih ti hi vawisun hin ei hriet thar ei nuom a nih. Kohran belna chang hre lo, ṭhalai pawl hla inchukna le ṭhalai program activity-a khawm ṭhalai member ni si, ṭhangna chang hre lo tam tak el umhai chu ṭhalai member vawisuna active tak takhai hin ṭawngṭaina le annawleh activity program dang dang hmangin annihai kohran huong sunga an hla a ngam a, annawleh kohran belna chang an hriet theina dingin annihai ta dinga rawngbawlna sin chu Lalpan ei kuta vawisunin a sie a nih ti vawisun hi a tharin ei ngaituo ei nuom a nih. Member po po ei rengin ei dam tlang seng hi ṭhalaiin ei mawphurna a nih ti hi ei hang hriet ei nuom a nih. A pahnina chun ṭhalai pawlhai chu Pathien thu le hla kohranhai sukmasawna thawtu dinghai ei nih. Thu le hla rawngbawlna hi ṭhalaihai kuta um a nih ti poimaw em em a nih. Ei kohran ṭhangmawbawk pakhat lien em em chu solfa thiem ei um hlawm lei hi a ni a. Unit local level hai ṭhalai hla pawl sak khawm um mir mur inla khawm, an chuktirtu ding kan tlasam a nih ti hi ei tam em em a. Chuleiin vawisun ni hin ṭhalai pawlhai hin ṭhang la ngai ta. Mihai thaw thei chu ei thaw thei ve naw am tiin Pathienin hrietna le varna mi pekhai hi a ram ropuina ding le a hming chawimawina dinga hmang ṭangkai dingin Pathienin a mi ko a nih ti hriet thar ei ta. Hla tieng panga khawm ni sien la, inkhawma hunhai khawm, praise and worship, khuong vuk dam, hla inzawm dam hi ngai hi nupui amanih, papui amanih, rawl ṭha lohai thaw ding a ni naw a. Vawisuna ṭhalaihaiin chuong sin chu thawin kohran hi ei sukngir ding a nih, kohran hi ei ṭhuoi ding a nih ti hi vawisunin thu le hla ṭhuoitu ding a nih ti hi ṭhalaihaiin inhre thar ei tiu ti hi ei nuom em em a nih. Ṭhalai thu le hla hratna hmunhai chu kohran inhawi, kohran hlim, kohran hadam, kohran inhnar um an ni hlak a nih. Chuleiin ei poimawna le ei thaw ding poimaw laia pakhat chu thu le hla kohranhai hmasawnna ding ngaituo a, ṭhang laka kohranhai ṭhuoi chu ei thaw ding a nih. Chun a pathumna chun ṭhalaihai inruolsikna ṭha siem. Pathien thu le hla inruolsiknahai hi biel level-a, Presbytery dam, central level-a inkhawmpuina hun ei conduct hlak a, lawmmanhai siemin nasa takin inruolsikna ei buotsai hlak a. Hienghai chau ni loin unit-a khawm ni sien la, biel-a khawm ni sien la, ei thei ang angin inruolsikna ṭha, Pathien thua, annawleh thlarau tienga inṭhanglienna ding dam, annawleh taksaa inṭhanglienna ding dam ei ngai, ei huoihawt rawn hi a ṭul a, thlarau tieng pang taka Pathien thu hrietna le, annawleh hla tienga hmasawnna dingin ei inruolsikna platform hin ei thei ang tawpa ei buotsai poimaw a nih. Chu khela chun, khawvel la luo ei ni leiin inchukna, thiem inzirna tieng pang intlansiekna ṭhahai hi a poimaw a. Chuonghai khawm chu lawmman buotsaiin thei ang angin chuonghai chu platform siemin intlansiekna ṭha nei tumin ṭhalaihai hi taksa ram khawm hmasawn ding, hrietna kawng khawm hmasawn dinga kalpen ding ei nih ti hi vawisuna Ṭhalai Day hmangna hin tharin mi hril hriet thar sien la, an chuk insang deuhai lawmman chawimawina pein an chuk thei rak nawhai khawm, annawleh, insuk insukhrat in tuin, infuihawiin, inṭhangpui in tua, inchukna tieng pang thei tawpa hma ei lak a, ei ṭhang tlang poimaw em em a nih. Chun a palina chun thei ang anga missionary rawngbawlna sin thaw a nih. Ṭhalai nei thaw chu missionary rawngbawlna sin thaw. Tukuma inthokin ṭhalai pumpuiin missionary chawm ei hang ṭan a. Kum liem tahai khan mani biel senga thei anga nei thaw a. A bik taka ṭhalai pumpui hminga rawngbawlna missionary tieng panga tukuma ei hang ṭanna a nih a. Biel ṭhenkhat khat chun ei target hai, ei thaw ding hai ngai poimaw in ta fan takin an hung thaw mek a. Le chun biel tin hai ei thaw ding le target bituka um missionary rawngbawlna dinga ei hung siem hai khom kha sukpuitling tumin Pathien hratna ringsanin ei thei tawpin ṭhang la thar ei ta, missionary kohran ei ni ang hrimin ṭhalai pawlhai khom missionary rawngbawlna nasa taka lo suok pei dingin Pathienin a mi phut a nih. Mi beisei ti hi hriin hma tienga beiseina lien tak neiin missionary rawngbawlna hin thei tawpin hma la thar dingin ei hang infiel thar a nih. Pangana chun taksa le thlarauva ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina sin thaw. Insunga khom ni sien la, khawtlang khom ni sien la, a naw le kohrana khom ni sien la, a ram le hnam hai khom ni sien la, mihai le inhnempui le an hungpuihai chu ṭhalai le vanglai hunhai a ni rawp hlak a nih. Chuleiin vanglai le ṭhalai hun hi midanghaiin an mi hnem, midanghaiin an mi beisei, an mi uongpui, an mi nghatna a ni ang hrimin vawisuna ṭhalai pawlhai hin ei hriet ding poimaw em em chu ei thil tum le ei thaw ding laia poimaw tak chu kohran le khawtlanga ṭhangpuina sin thaw, mi sawmdawlna sin thaw, enkai ngai ṭhangpui le sawmdawl ṭulhai ta dinga ei hringnun, ei ngaituona, ei taksa ei hmang hi ei rawngbawl ding poimaw tak a nih. Sansuokna sin thaw. Chu chu ṭhalai pawlin ei thil tum le ei thaw ding poimaw tak laia pakhat a ni ve a nih ti hi vawisunin a tharin Ṭhalai Sunday hin inchuk dawk thar inla ei hang nuom a nih. Parukna chun kohrana thei ang tawka rawng an bawl theina ding lampui zawng a nih. Mihriemhai thilpek chi hran hran ei nei a, Pathienin mi siem, a duh, a dit dana mi siemhai hin thilpek chi tum tum ei nei a, ei thilpekhai an ang naw a, ṭhalai member tinhai hi theina zawng ei nei seng a, ṭangkai rak lo ei nei, ei ringhai khom, ei ngaihai khom, iengtik kawng zawngin amanih chu, khawlai muola amanih chu, ṭangkai takin an lo um thei a nih. Chuleiin chun ei theina ki senghai hi inhmuin, ei theina ki senghai hi inchawisang intawnin rawngbawlna thlura dingin poimaw tak seng a nih ti hi ngaituo thar ei ta. An hmang bek lohai khom ni hai sien la, an hmanghai hin an hmang bek lohai khom an thaw thei ding zawnghai, a naw le an thilpekhai hre dawk tumin rawngbawlna kut an rawl a, kohrana an involve theina dinga ei dap suok pek pei hi ei mawphurna a nih ti hi ei hriet ei tum a nih. A pasarina, kohran danghai le inlaichinna ṭha siem. Ṭhalai pawlin ei thil tum, a department ṭhalai pawlin a thaw ding poimaw laia mi point pasarina chun kohran danghai le inlaichinna ṭha siem a nih. Mihriem hi makhata khawsa le dam thei ei ni naw a. Mi tin el hi ei inmamawtu vawng a nih. A famkim ei um bik naw a, tukhom a thaw ṭha le famkima khawsa le hringnun hmang ei um thei naw a. A harsahai khom, a harsa nawhai khom ei inmamaw tawn vawng a nih. Taksa le thlarau midanghai ei inmamaw tawn a nih ti hi vawisunin ṭhalaihaiin hre ngei ta. Chuong ang chun pawl danghai le sin thaw tlangna hi a poimaw em em a, eini pawl khat ringawtin thaw loin midanghai a inthawka inchuk ding poimaw tak tak dam lo um a ta. Midanghai le ei thaw tlangna, fellowship ei nei tlangnahai hin hmasawnna ding thlarau le taksa tam tak a um hlak a nih. Chuleiin chun local level unit-a hai khom ni sien la, biel level hai khom kohran danghai le eini kohran ti ringawta rawngbawlna sin thaw dam kohran danghai le iengtin am rawngbawl tlang ei ta. Anni a inthawkin ieng iem inchuk ei ta. Eini a inthawkin ieng iem an ta dingin pe suok thei ta ti ngaituona lien tak neia rawngbawlna ei nei hi ṭhalai pawlin ei thil tum laia mi pakhat a ni ve a nih ti hi vawisunin hre thar ei ta. Unit haia, biel haia, inkantu dam, sport dam, concert le dang dang, program dang dang ei nei hai khom hi Chu chu focus zawnga, chu chu thil tum neia ei organize hlak a nih ti hi vawisun ei ngaituo thar ei nuom a nih. A tawp taka dingin, vanglai le ṭhatlai hun hmang mek ei ni ang hrimin, insunga khawm nu le pahaiin in awltu, nu le pahai lo chawl ta ro, kei ka thaw thei, ka thaw thei nam, kei hung thaw ka tih, titu dinghai ei ni a. Chuong bawkin kohran rawngbawlna khawm hin, kohran nu le pahaiin an mi thaw pek ringawt nghak a, annia innghat ringawt hi a hun ta naw nih. Vanglai le ṭhatlai hai Pathienin theina a mi pek a. Thlarau le taksa hrietna le varna thaw theina mi pek a, ei hlut lai, ei vanglai, ei ṭhatlai tak a ni leiin hin. Chuleiin ṭhalai pawlhai hin, vawisun nia Ṭhalai Sunday, ṭhalai ni ei hmangna inthawkin, mani ke a ngir a, mani khat a ngir thei ei nih ti hi a tharin hi Ṭhalai Sunday hin mi hril hriet thar sien ei nuom em em a nih. Ieng ang thil ei thaw khawmin ṭhalai pawlhaiin ei hriet tlat ding chu Pathien ram lienna ding, Pathien ropuina ding vawng a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Ieng ang program activity khawm lo thaw inla, ei goal tak chu Pathien ram chanchin ṭha endarna ding le Pathien ropuina tarlangna hmangruo a ni vawng ding a nih ti hi vawisun hin a tharin hrieng ei ta. Mimal unit le biela thaw ding mawphurna ei neihai khawm ei thaw thei tawka Pathienin a ram suklienna ding a nih ti hriin thafan taka sin thaw tlang dingin ei ngen takzet a nih. Tukhawm Pathien ta ding a nih, Pathien ram lienna ding, Pathien ropuina ding a nih ti a hriet chun ieng ang sin khawm harsa intak sin khawm thafanna a nei a. Sungrila inthokin thafanna le mawrtu a nei hlak a nih. Chuong chun eini ṭhalai member te hai khawm lungril le ngaituona thafan taka Pathien sin thaw a nih ti hi ieng lai khawmin ei thil thawna taphawta ei hriet a poimaw a nih. Ṭhalai ei ni leia dam sawt ding ei ni chuong naw a. Upa tienghai, putar pitarhai khawm an thi vat ding tina a ni chuong bawk naw nih. Vawisun nia ei khawvel hmang lem hi chu a ṭhalai, a vanglai, a naupang a thlir ta naw a. Hun lo takin ṭhatlai vanglai ni hi hin inhma tak takin mual ei liem zung zung ta a. Chuleiin chun ei hun ṭha ei nei tawite hi Pathienin khawvel hei ding leia a mi hlan cheng tir am a na ti hi ngaituo thar ei ta. Ei ṭhalai, ei vanglai hun tawite hi ama, a mi siemtu hre zinga, a ropuina le a ram lienna dinga ei theina le hratnahai nasa nawk zuola hmang dingin ei hun tawite hi inre taka Pathien ta dinga ei hmang hi a poimaw em em a nih ti hi vawisun ni Ṭhalai Sunday hin mi inchuk inla ei nuom em em a nih. Kohran a Christian ṭhalai pawl hi tu am a ni a? Annawleh iem a na Christian ṭhalai pawl hi ei umna san? Ieng thaw dinga um am ei ni a? Insung le kohran hai, khawtlang hai, iem a na ei poimawna hai ti hai vawisuna Ṭhalai Sunday hmangtu ṭhalai member po po hai ngaituo thar inla ei nuom em em a nih. Ei ṭhatlai, ei vanglai hun tawite hi a mi siemtu Pathien hre zinga a ropuina, a ram lienna dinga hmangruo poimaw tak a mi hmang nuom a nih ti hi theinghil loa hun hi ama ta dinga inre taka Pathien ropuina ding vawnga ei hmang Lalpan a mi beisei a nih ti hi vawituk, vawisun nia Ṭhalai Sunday hmangtuhai po po hin ngaituona thar nei dingin Lalpan in rengin malsawm raw se cheu. Hun ei hang hmang zo sien la, ka lawm e.